Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSA, ARSU re bazáiyoré Mogor midiyai hóbor leikké dé endilla kessú hóbor aziya. Toi yar baade Bormar mazé aró oinno oinno zaga ókkolor mazé Mog bái ókkole kontrol goijjé zaga ziín asé, híinor mazé kuir marafán maitte maitte Mogoré gún ela hoó dé hoó, gú bair gorédde endilla kessú hóbor asé báiyain ól. Aziya tarík óilde 29 tarík Septembor 2025, aziya din óilde cómbar. Te foila cúruttu ziyán niki hóbor asé dé asé. Te hás gorí oré Mogor midiyai lekér hás uggúa Rohingya koumottu fúno no saá, kessú báiyain de sual goré dé dahá za. Hás gorí aksoriyot ehón Mogor midiyai ziyán niki hóbor lekér dé asé, eddoilla hóbor oré foittí din foittí din tulédde, mani propaganda ókkol gorédde. For example, barí gorí oré hoito saá din hoilé Mog bagi ókkole zur diyóre Bangladecór hókumotoré hoódde, hóde tuáñra hóde endilla hóde ARSA hóde ARSU r uore hóde action lo hóde, ítara hóde tuáñrar Bangladecór ókkole hóde zaga loi baade hóde endilla Arkanor mazé góle, góli baade hóde ítara hóde hórafi ókkol goré, yáni marfit dhoila borilla ziín asé ítara hóraf estemal gorí oré hoóruwa. Toi yar baade aró ítara hóde Bangladecór ókkole hóde special hóde endilla mani ki nohó military training ókkol lo hóde, yar baade endilla Bangladecóttu góli baade Busidongot óite, Mongdu mazé óite endilla hóraf activity ókkol goré, manúic ókkolore dóre mari féle hoiyóre, endilla hóde yar bútore hóde 10 zon hañsé hañsé maincóre hóde ítara dóriyoré mari félaiye. Ziyán niki hóde Tamanta de Dhoinyo hoiyóre fara asé dé asé Mongdu mazé en hoiyóre, kuir bagi ókkole hoór. Yar baade aró hóde hóde ítara Bangladecór ókkolttu góliyoré hóde Mog bagir post, mani Arkanor ókkole area 52 lombor ziyán niki asé dé asé, yíanor mazé hámla gorí baade endilla ítara mani ki nohó, yáni Mog bagi ókkolor torfóttu endilla aró uainiyan mani kobza goijjé dé, yíantu uara-uari hámla goijjé dé, ziyán niki 52 lombor asé, yar baade 57 lombor, 56 lombor, ziyán niki Mog bagi ókkolore mari mari jahannamot foóñsai diyé. Tohón hálote buzá zadde already post ín ókkol ARSA r átor mazé aigiyé goi. Buijjó niya? Toi éçe na Mog bagi giyé ar Mog bagittú zaibolla himmot ór. Kiyólla ARSA hódde tonzim ibá already bagóttu aró obottor ói giyé goi Mog bagir dilor mazé. Buijjó niya? Toi etolla buli. Yar baade bolke ítara yíanot hóde hóde Bangladecór hóde kessú BGB border fulicor officer ókkol hóde ítararé hóde support gorór hóde, mani training dibolla aró dhoilla borilla beca beci hoiyé dé asé, hátiyar matiyar ikká ikká aza faza hefazoti diya. Buijjó né? Iínor uore hóde Bangladecór hókumote hóde action loén hoór. Agor zodi endilla no lodén hoddé hoilé endilla mani tuáñra loiyóre, añára loiyóre, mani zibá niki taaluk asé dé asé, ibá hóraf ói zaibói goi, dhoilla borilla aza faza Bangladecór hókumotoré dhomki diyóre aza faza hoódde eriya, buijjó né? Toi iín hoito saá din hoilé báiyain ól, e lamba gorí asé, ítara ziín niki Rohingyar hátiyar dóre e fartire endilla ilzamat lagadde asé iín. Toi lekin ehón asan zubanor mazé hoito saá din hoddé hoilé Mog bagi ókkolore ziín niki ARSA ye yar age mari mariyoré gil de. Te ehónor mazé ziín niki ARSA ye yar bútore maijjé dé asé already. Iínore already ARSA r átor mazé asé zaga iín. Te yar baade ar Mog bagi hotá yían hoi fare dé ARSA te fañs zon só zon member no. Buijjó né, házar házar member ókkol asé social media zoriya decór bútottu maincé hoódde motafe ARSA r mani házar házar, buijjó né, hó házar hoddé hoilé ítara zane dé. Toi already ehón active hísabe ítara Arkanor mazé ham goré. Yar baade ítara mani Rohingyar hátiyar dóre e fartire hóraf farti dhoilla borilla gorí en hoiyóre ítarare terrorist aza faza hoiyóre awam public ókkolore hámla gorí hoiyóre ziín niki ilzamat ókkol edde asé. Buijjó né, iín bekkún no iya. Yar baade ar ítara nizore license hone diyé? Tuáñra ziín niki Mog bagi ókkolore license hone diyé Bormar hókumot loi lorai goríbolla ek lomborot, dui lomboror mazé Arkanore azad goríbar namor mazé Arkanor mazé házar házar Rohingya koumore kotole am goijjó, Rohingyar maiyafuaindore burai goríbolla tuáñrare giya hone diyé, license hone diyé, Rohingya koumore dec sára goríbolla license hone diyé? Rohingya koumor fara fara zaiyóre Rohingya koumore dhoilla borilla ziín niki tuáñra zai zulum goródde asé, tuáñrare license hone diyé? Buzí faijjó né? Aziya tuáñra endilla dhoilla borilla zulum iín goródde yíanolla buli Rohingya koumottú, Rohingya koumor hókore, right ore, Rohingya koumore Arkanor mazé basai rakíbolla buli hátiyar dóriyoré lorai gora foredde. Ítara already Arkanor mazé asé. Tuáñra ziín niki Bangladecóttu aiyér hoódde asé, Bangladecóttu ziín niki bahádur zalmori saiyóre biyaiyé dé mar fuain ókkol ziín niki asé, din bodin, din bodin Rohingyar koume buzí faredde ki, añárattú añárar hók loibolla, azadi loibolla buli lori baade honó rasta nái en hoiyóre noiya noiya aiyé de furan zin bag ókkol asé de asé, inde Arkanor mazé asé, zaga ba zagar mazé. Buijjó niya? Toi ehón hotá óilde din bodin, din bodin, din bodin ARSA hoódde tonzim ibár mazé hátiyar dóriya bahádur ókkol bari bari óre aiyér. Buijjó na? Ar ítarar activity ókkol beci powerful, ar Mog bagi ókkolor kuñir mare fán zaga ba zagar mazé marer. Ar Mog bagi ókkolottu lora sora goitté, ahaza goitté, mani ki no hoó, ehón halot hóraf ói giyói, halot nazuk ói giyói. Étalla buli óre ítara Bangladecor hókumotor action loibolla hoór. Bangladecor hókumote action loibo hontú, ítara táke de Arkanor mazé, Bangladecor hókumot táke de ba Arkanor mazé, Bangladecor mazé. Buijjó né? Tuáñrattu power asé hoór, tuáñra beci powerful óiye buli hoór no né? Arkanor mazé házaro zagat, murar bútore zaga ba zagar mazé ítara de asé. Tuáñra zaiyóre maro na ARSAre, tuáñra nize de nozor, kuñir ókkol tuáñra. Buijjó né? Kuñir mare fán mare de, tuáñrar Mog foñsar bac uçér buli hoór Arkanor murar zaga ba zagar mazé. Yar bade din bodin tuáñrartu zin niki kemp ókkol hárilor tuáñrare mare de asé, tuáñrar koume tuáñrare zehón Moge sef falar de asé, tuáñrare añárar zibá niki Mog bagi hoiyóre asé, ibáre de kuñir mare fán marer, ibá bet galain hoiyóre tuáñra, tuáñrar koumore, mani ki no hoó, suk bandibolla buli óre social mediar estemal gorí drama ókkol gorór. Mog bagi beci powerful, beci powerful social mediar mazé, lekin asól hakikotor mazé Arkanor mazé kuñirottu aró bottor óiye ítara. Toi yar bade sirif ín no bái enol, aziya endilla aró hokkán hóbor neli aiccé de asé, military councilor torfóttu endilla hámla ókkol goijjé de. Buijjó niya? Bodda bodda jet plane loiyóre, ekkán óilde aziya, mani 29 tarikor din eriya, buzi faijjó né? Rasidongor mazé endilla ekkán fara, ekkán fara mazé mani aziya bum maijjé de ére, ítara ére hoiyé de matafe, ekzon mara giyé, yar bade endilla duizon gáli óiye, goni goni óre endilla aró beca beci endilla gáli óiye hoódde zana giyé, beca beci gór duar ókkol ar zin bum maijjé de asé, ín 500 pound ola bum maijjé buli hoór. Buijjó né? Yar bade endilla Plawar mazé yó 500 pound ola endilla bum maijjé, zinor mazé niki endilla beca beci gór duar ókkol, bade ar kessú Mog bagir member ókkol, Mogor media ye de ín hona awam public hoór, buijjó né? Lekin asólor mazé Mog bagir member ókkol, buijjó niya? Kessú mara giyé ar beca beci gáli óiye de endilla zana giyé de asé. Yar bade endilla aró zaga ba zagar mazé Mog bagi ókkolore kuñir mare fán endilla mare de dahá zar. Buzi faijjó niya? Toi bout bái ende bout Rohingya koume hóbor ín tuai no faiba. Tuáñra zodi social mediat khususan Facebookor mazé DMG Media, RFA Media, Narinjara Media, Western Media, bade aró dhoilla bodhoilla zin Mog bagir media asé de asé, ínor mazé tuáñra asól hóbor luwa no faiba. Tuáñrattu zodi Arkanor mazé sóiyi sóiyi soler de hálot, kuñir bagi ókkolor tabahi borbadir hóbor saito mone hoile, Telegramor mazé endilla bodda bodda channel ókkol asé, zinor mazé 1 lak, 2 lak, 3 lak, 4 lak ókkol manúic asé de endilla, buijjó né? Zin niki Borma ókkolor, mani ki hoó, Telegram. Ínor mazé ítara sóiyi sóiyi zana de asé. Hon zagar mazé lorai óiye, hoçé lorai óiye, Bormar military hozon moijjé, Mog hozon moijjé, hon zagar mazé, buijjó né? Hoçé hodún control goijjé de. Buijjó né? Ítara buk fit no goríyore direct endilla goríyore hoó bolke, ARSA loiyore Mog bagi loiyore zin niki maramari óde asé ya, ínor babote ítara information tule buk fit no goríyore ARSAre ke no tanibo, Mogor uzi no tanibo, endilla gorí tule de. Media ókkol beci asé. Buijjó né? Ínot saile tuáñra luwat faiba. Háir bái, ínot añí dóro mazé céc gorí diri, hóbor hoito saile aró lamba cura asé. Toi bout bái ende ére sual gorí de dahá za, toi Rohingya koume Facebookor Mogor media zin niki asé de asé, sirif ínore follow gorí raikkiba. Toi ére ARSA loi, ARSU loi, aró oinno oinno loi, ére bazaire lekile beci bái ende personal diye de dahá za, háwasa gorí ki hoó de ke buzai den hoiyore. Toi háir Rohingya koumore añí zanai dir, asól hakikot ziyan asé, Mogor media leké de, ín ar de asól hakikotor dormiyanor mazé. Buijjó niya? Toi Mog bagi ókkolor tabahi borbadi beci deri nai. Buzi faijjó né? Céc óite ínor kuñir ókkolor. Toi ítara hoó de Rohingya koumore hóraf banaiyore, hóraf banaibolla Rohingya koum terrorist en un azza fazza hoiyore hoór. Buijjó né? Toi tuáñra Mog bagi ókkol ki? Buijjó né? Tuáñra ki? Tuáñra freedom fighter óiye de né? Tuáñrare license hone diye? Buijjó né? Tuáñrare license hone diye Bormar hókumot loi lorai goríbar lomborot? Dui lomboror mazé Rohingyare fara fara zaiyore genocide goríba, kotole am goríbolla, Rohingyare fara furat dibolla fura. Busidong townore furat diye de onora deikko. Házar házar lak lak Rohingya koumore fara sora rasta rasta gorí félai de onora deikko. Rohingyar guri guri fuaindore mari félai de tuáñra deikko. Iín bekkún goríbolla buliyore tuáñrare license hone diye? Tuáñra hókumot óiye de né Arkanor mazé, ehón hotá yián hoó. Tuáñra nizor juab do age, ehón hotá yián. Te háir bái enol, ehón hotá óilde endilla eddúr mazé céc gorí dir. Te añára hóbor social media mazé yó sai, decór bútore yó sai, bout zaga asé, maincóttu fusár goríbolla hóbora hóbori. Te ziyán zeddúr hakikot luwat fair, onorar muúntu anir. Te baki, mani manon no manon, buzon no buzon, biccác goron no goron, onorar uore darmodar. Añárar ham óilde information anon, baki tuáñra zano. Háir, assalamu alaikum.